Azul fell-awen. Aql-aɣ s lferḥ d ameqqran i d-nusa ɣer l'hommage ar tejmilt i s-yuɣalen i Masiba. Masiba nekk ssneɣ-tt d tafennant zik, d taɣennayt. Mbeɛd tuɣal tekcem di ssinima, yeɛni d ayen yessefraḥen afennan akka, afennan ur yezmir ara ad yeḥbes iman-is, ayen icudden akk ar lfen ad t-iḥemmel. U d tafennant i ixeddmen s nniya. Tḥemmel ayen i txeddem, tḥemmel taẓuri-agi si zik, d taqdimt. U nessen-itt tranquille, sérieuse. Aql-aɣ nusa-d ar ɣur-s. Kuni s kra n win yettqadaren iman-is, yettqadar lfen, nettqadar-it. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Mačči ki ɛedɣ tḍerruḍ yan tebɣuḍ nekkin am arraw-iw. Fell-awen, di tazwara ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wid i d-yeswejden ccɣel-agi, tafaska-agi. Ba, nekkini d acu ara d-iniɣ, dɣa deg wayen icudden ar tfaska-agi, mi tella tejmilt Masiba neɣ Werdiya Ɛumari. Le témoignage i zemreɣ ad d-iniɣ f Masiba en tant que comédienne, ben, c'est une femme vraiment brave, une brave femme. Yettqerraḥ-itt lḥal ɣef unaẓur, yettqerraḥ-itt lḥal ɣef temɛict i yettɛic unaẓur. Xaṭer ula d nettat attan di ccɣel-agi. Ula d nekkni daɣen atah nerra-d i tiɣri-ines. Nessaram-as teɣzi n leɛmer, imi d yiwet n tnaẓurt i mazal, yeɛni, mazal ad d-tefk, mazal ad texdem, ama d ayen yeɛnan ccna neɣ d ayen yeɛnan ssinima daɣen-nni. Tesɛa ayen i mazal ad d-tefk. Nessaram kan teɣzi n leɛmer. Ad sen-iniɣ i yimḍebbren, i wid i d-iswejden irkelli tajmilt-agi neɣ tafaska-agi, ben, afud igerrzen, ad sen-nefk ttiɛad ahat i lecɣalat nniḍen, u s teɣzi n leɛmer n Masiba, u tanemmirt-inek. Azul, Ḥusin Twati, comédien, en même temps musicien. Ad d-iniɣ ciṭṭaḥ ɣef Masiba, ad d-iniɣ ɣef Masiba tamezwara, ad ken-iniɣ tanemmirt i kunwi, i wid d-iswejden leqdic-agi, ad ken-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, imi terram tajmilt unaẓur d lḥey, axaṭer d ayen yelhan mliḥ, mliḥ, xas d ṣṣeḥ, la wid i ɣ-yettaǧǧan nxeddem-asen tijmilin, walakin tajmilt n ubrid-agi d ayen yessefraḥen, terram tajmilt i lɛebd i Masiba, ttmenniɣ-as teɣzi n leɛmer. Masiba, ad ken-d-iniɣ, d yiwet i ssneɣ di lmusiqa, neẓra-tt d tafennant, u nemlal akka i tmeɣriwin, xedda ad s-xedmeɣ abendayer, ad s-xedmeɣ derbuka, xas akken lliɣ meẓẓiyeɣ. Daɣen nemlal di ssinima n teqbaylit deg Ksura. D yiwet i yessetḥin, d yiwet i iḥemmlen lxedma n ssinima, d yiwet i iḥemmlen lfen en général, ama di lmusiqa, ama di ssinima. Ad s-iniɣ teɣzi n leɛmer-is, ad ken-iniɣ tanemmirt i kunwi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul, ad k-d-iniɣ azul, nekkini isem-iw Muḥ Zaydat, d afennan, d anaẓur n taddart Icerqiyen, taɣiwant n Lmeɛtqa. Nekkini ad k-d-iniɣ ferḥeɣ aṭas, aṭas imi xeddmen akka tijmilin akkagi i yinaẓuren. Ugad i mazal ddren, acḥal tagi i t-id-qqaren nekkini, nniɣ-asen ufan ad txedmem tajmilt unaẓur neɣ win ixeddcen akk lecɣal-agi tẓuri kulli, ufan sxeddmen ma ifat yedder, akken i yelha, c'est-à-dire ad yili vivant akken ad iwali. Nekkini ferḥeɣ aṭas, aṭas déjà, ufiɣ-d l'association-agi Tafrara, isem-is, taddart-nneɣ déjà, nekkini lliɣ di l'association-nneɣ Tafrara, taddart Icerqiyen, isem-is Tafrara. Alors, c'est un grand plaisir, ma akka d-ufiɣ akkagi kulli inaẓuren dagi, kulli nemyagar-d akk dagi. C'est un grand plaisir, ma xeddmen akkagi les hommages akkagi inaẓuren, s-nniɣ tanemmirt tameqqrant, ugad iqeddcen akk di les associations-agi, u inaẓuren-agi akk d-yettasen akkagi kulli ar dagi, ttilin akkagi dagi di tdukliwin am tigi dagi, iḍelli nella deg unat Iqenṭija, i Rabeḥ Flis, ad t-yerḥem Rebbi. Ass-agi aql-aɣ nerza-d ar dagi, ar Si Yusef. Ad wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, ayen akka tqeddcem akkagi. Ad sen-iniɣ akk ɛṭit-ten ṣṣeḥḥa i les associations-agi iqeddcen akka, i ixeddmen les hommages akk i yifennanen akk anda ma llan, akk inaẓuren. Ɛṭik ṣṣeḥḥa.